Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 26 Zilyet. Annou konmans avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, pandan en vizit lopital Sesel yer, Prezidan Wavel Ramkalawan in reafirm langazman gouvernman pour donn swen ot kalite dan lopital Sesel. Kontribisyon bann lantrepriz piblik dan devlopman lekonomi pei in amelyore an 2022 konpare avek 2021, sa i dapre rapor anyel Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik pour 2022. Dan son rankont Merkredi, Konsey Minis in aprouv letablisman en sant pour servis gouvernman ki pou fer lo en morso later kot Waterfront. Touzour dan nouvel, Konsey Minis ti osi elabor lo plizyer rekomandasyon pour amelyor fason ki bann kontra e kondisyon netwayaz i ganny donnen. Lasanble Nasyonal e bann aktivis lanvironnman i partisip dan en seminar alokazyon Lazournen Enternasyonal Mangliye. Aprezan lo bann detay, Prezidan Wavel Ramkalawan in reafirm son langazman pour amelyor sistenm lasante e donn piblik sa swen lasante ki zot merite. Prezidan ti pe koz pandan en tournen dan lopital Sesel yer. Pandan sa vizit, in rankontre e rod pwennvi bann travayer dan diferan seksyon dan lopital Sesel. Akonpannyen par Minis Lasante Peggy Vidot, Prezidan Ramkalawan in pas dan tou ward e enspekte bann fasilite tel konman sa nouvo fasilite MRI ki Departman Radyolozi in fek gannyen. Diskisyon lo bann size enportan ki annan pour fer avek sak seksyon ki Prezidan ti vizite ti deroul sir plas, ki'n permet li e son lantouraz ganny lenformasyon konkret lo teren. In tann pwennvi bann teknisyen e lezot staff, e delegasyon prezidansyel ti osi obzerv progre lo renovasyon pour tanporerman amelyor serten landrwa ki bezwen latansyon irzan. Prezidan ek son delegasyon in profit lokazyon pour dyaloge avek bann travayer lasante. Zot in ekout bann konsern, zot leksperyans e propozisyon travayer lopital lo fason pour amelyor servis. Anmenmtan, bann supervisor in fer sizesyon, enform Prezidan lo mankman e kote zot bezwen plis sipor. State House in dir ki atraver sa bann konversasyon, Prezidan in ganny en bon lide lo sa ki kapab ganny enkorpore dan nouvo proze lopital Sesel. Prezidan Ramkalawan i dir in war pour li menm devouman bann travayer lasante e zot dezir pour amelyor servis ki zot donn piblik. E anmenmtan, Prezidan in enplor piblik pour servi bann lenfrastriktir lasante byen e sirtou montre respe pour bann profesyonnel lasante. In annan en amelyorasyon dan kontribisyon bann lantrepriz piblik dan devlopman lekonomi pei an 2022 konpare avek 2021. Sa i konklizyon rapor anyel Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik, PEMC, pour lannen 2022. Sa rapor ti pibliye mwan pase. Bann lantrepriz piblik i bann lakonpannyen dan ki gouvernman i annan plis ki 50% lentere. Sa i enkli bann lakonpannyen tel ki Air Seychelles, SEYPEC, SPTC, PUC, SCAA, STC, IDC ek SFA pour nonm enn de. E dapre rapor anyel Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik, PEMC, pour lannen 2022, sa sekter i kontribye bokou dan devlopman lekonomi pei. Pour lannen 2022, i annan 17 bilyon roupi ki an term reveni ki'n ganny kontribye par bann lantrepriz piblik, ki kont konman 61% of nou GDP. Letan nou get kontribisyon lo term dividend from the public enterprises, nou'n war ki ti annan en bon improvement for the year 2022, konpare avek 2021, kot nou ti record en dividend contribution of 769.8 milyon roupi from public enterprises. In terms of business tax, nou'n war kot sa ki la osi in fer en bon increase konpare avek lannen 2021, ki ti en negative amount of 162.4 milyon roupi. E pour lannen 2022, nou'n war en improvement kot in ariv en positive 296 milyon roupi. Manmzel Jean-Louis ti kontinyen an dizan ki i annan senk dan sa 28 lantrepriz piblik ki pa'n partisip dan sa rapor 2022 akoz zot pa'n donn PEMC zot rapor finansyel. Sa i konpri Lotorite Park ek Zarden, SPGA, PMC, Paradis des Enfants Entertainment, 2020 Development Limited ek Société Seychelloise d'Investissement Limited. Parey, i annan SSI, Société Seychelloise d'Investissement, li, pour le moman, i dan en winding up stage, so li, nou pa pe anvizaze pour kontinyen avek en lantrepriz piblik, me selman i annan bann diferan sirkonstans pour bann lezot public enterprise, kot zot pa pe kapab submit zot financial statement pour diferan rezon, me nou pe travay closely avek zot pour fer sir ki dan lefitir nou pe anvizaze pour ganny zot financial statements. Touzour dapre sa rapor, an 2022, sekter lantrepriz piblik ti pe anploy anviron 11% lakantite dimoun ki dan lanplwa. E se pour sa rezon ki PEMC pe kontinyen travay avek bann lantrepriz piblik pour asire ki sa sekter i kontinyen devlope e prospere. Lakour Siprenm in pas santans prizon lo en sitwayen Nizeryan, Godson Odina Nwezi, ki'n ganny trouve koupab pour trafik en drog kontrole. Ti annan de sarz kont sa Nizeryan. Lo premye sarz, in kondann 10 an prizon. Dan dezyenm ka, in kondann 3 an prizon pour menm lofans. Toudmenm, ziz in dir ki toulede sarz pou mars ansanm. Godson Nwezi ti ganny arete Takamaka an Oktob lannen pase. I ti an posesyon en pti pe plis ki 500 granm kokain. En kominike lapolis i dir ki i ti'n kolekte sa drog avek en fanm avek nasyonalite Ougande ki'n fek kondann 10 an prizon pour trafik drog. Alafen sa katriyenm semenn ki Lakour pe ekout sa ka mert kont Carlos Cafrine, in annan dokter ki ti fer letopsi lo lekor defen dan sa ka ki'n kontinyen donn levidans okour sa semenn ziska ozordi apremidi. Sa ka i konsern en pti fi ki dokter ti deklar li mor klinik Rivière Anglaise le 16 Me lannen pase. Se Cafrine ki sa letan ti dan en relasyon avek manman sa pti fi ki ti anmenn li kot sa sant lasante. Letan dokter ti alert lapolis ki paret annan siny labi lo lekor sa zanfan, Carlos ti ganny arete. Prosekisyon in ekspekte kriy zofisye lapolis ki'n ansarz lanket dan sa ka apre sa dokter e i pou kontinyen donn levidans dan sa ka Lendi. Dan son rankont Merkredi ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti dirize, Konsey Minis in aprouv letablisman en sant pour servis gouvernman ki pou fer lo en morso later kot Waterfront. Vis Prezidan Ahmed Afif in donn plis detay. An se moman napa nanryen ki'n ganny konstri, selman i annan plan zis obor kot Marine Charter Yacht Club, la dan sa landrwa. Se i annan en plan devlopman ki SIB in met lo tender, in demann, in fer bann lapel dof pour bann dimoun ki enterese. I annan plizyer ki'n vin devan e zot ankor pe fer sa bann evalyasyon. E enn fwa sa i ava konplete, sa landrwa i ava ganny servi konman nouvo Waterfront, e se zisteman dan sa landrwa ki zot ti a kontan etabli sa sant servis pour gouvernman. Koz en pti pe, en pe detay, en pe kalite servis nou pe koze la. Bon, dan en premye faz, sa ki zot ti pe mazinen, se en sant servis sirtou pour biznes. Alor, par egzanp, ou ava al en sel landrwa kot ou ava al fer ou lanrezistreman ou lakonpannyen, ou ava ganny ou license, ou a zwenn SIB, ou a ganny bann laprouvasyon pour ou kapab al fer ou biznes. Probableman ou ava kapab osi anrezistre avek taks, e sa i a vin en sel package dan en sel landrwa. Sa one-stop shop la, i konmsi pour ensit mazorite bann Seselwa vin ver lavil. Me nou annan en gro problenm de parking dan lavil. Eski par rapor o proze de Waterfront, i annan bann plan pour ogmant plas parking dan Victoria? Wi, definitivman nou pou bezwen fer sir pour dir plas parking i vin en konsiderasyon enportan. Selman an menm tan osi, ler ou pe met, ou pe santre li, i osi evite ki tou dimoun bezwen sorti en biro, park, apre al rod en lot parking en lot landrwa, e sa osi, sa, ou pe retir sa problenm osi. Alor, si i mars dan toulede fason. Nou krwar ler ou fer li santre, e menm si ou kapab fer li lo en nivo elektronik e rezo, Me selman sa biro i toultan la pour bann ki anvi walk-in, antre. Nou krwar sa osi pou ede. VP, petet kan eski nou ekspekte war i konmanse sa proze? SIB pou dan en pli bon pozisyon pour determin kan zot proze waterfront pou konmanse. Selman mon konnen tender in fek ganny lanse mwan pase menm, e i annan ki zot pe al finalize avan lafen sa lannen, zot pou finalize. E enn fwa in finalize, zot in selekte bann diferan antreprener prive, louvraz a konmanse pour konmans devlop waterfront. E touzour dan son rankont sa semenn, Konsey Minis ti osi koz lo plizyer rekomandasyon pour amelyor fason ki bann kontra e kondisyon netwayaz i ganny donnen. Nou rezwenn Vis Prezidan Afif. So bann pti keksoz koumsa ki nou devret rafinen, fer sir ki tou sa la i ganny ankadre byen. Si i annan dimoun ki petet pe netway semen, fer en pti bout ekstra dan sa kontra, dir be ou pou netway ou bor bin tou. Sa bann keksoz. Pa pran blower, zis pran blower, pran fey, tir dan rigol, met anler, apre lannmen divan, remet li ankor, apre ou tir ankor. Bann keksoz koumsa ki nou bezwen travay pli for, e nou santi pour dir nou devret azir pli vit kot i konsern procurement, renouvleman kontra, e fer sir ki tou sa bann dimoun dan sa biznes, premyerman, zot osi zot ganny en bon servis, akoz zot osi zot pe travay, me anmenmtan, lo zot kote osi, zot osi zot kapab, dan en fason, delivre en meyer servis, akoz nou konman konsomater, nou pe fer pli byen lafason nou pe anmenn nou bann salte, nou pe anmas nou bann salte lo lans, e edik nou bann dimoun ki Dimans, ki zot kontan al fer en pti barbecue, al fer en pti piknik, ki sa lans kekfwa lannmen touris pe servi li, ler ou pe travay. Zot pa ti a kontan war tou sa bann salte ki finalman i fini dan delo sale, ou pe al war torti pe manz plastik, detri nou lanvironnman. Bann keksoz koumsa, nou bezwen annan plis ledikasyon pour fer sir ki sa i mars byen. Eski sa pou anmenn en rediksyon dan bann salte ki nou war bor semen ouswa bor bin? Nou espere. Byensir, lentansyon se pour fer sir ki nou pei vin pli prop. E pour vin pli prop, si nou, nou menm, nou fer sa zefor pour li vin pli prop. I pa pour en lakonpannyen ou de lakonpannyen, fodre nou tou nou fer sa zefor pour pei vin pli prop. VP, mon panse fason pour monitor osi bann travay ki pe ganny fer osi, petet i merit ganny entansifye pour vwar en pti pe si vre sa bann dimoun pe delivre dan lafason ki zot merite. Sertennman. Mon krwar gouvernman osi annan sa rol atraver LWMA pour fer sir ki evalyasyon kalite travay ki pe ganny fer, ganny fer a en frekans bokou pli o. E dan en fason strik, kot nou fer sir pour dir sa ki pa pe delivre, nou koz ek zot e nou fer sir servis i azour. Komite Lanvironnman dan Lasanble Nasyonal, ki konpri bann travayer e manm Sekretarya EPIC, i organiz seminar an kolaborasyon avek bann aktivis lanvironnman pour diskit lo lenportans proteksyon mangliye. Speaker e Depite Speaker e serten manm Lasanble, osi byen ki Clerk e son depite, ti pe asiste sa seminar. Sa seminar lo konservasyon mangliye e lanmar i koensid avek Lazournen Enternasyonal Mangliye e Lanmar. Dapre syantis lanvironnman, mangliye i enn bann plant ki abzorb pli byen karbonn dioksid dan latmosfer e i osi en sours labita pour plizyer lespes lamarin e zwazo atraver lemonn. Zis deryer batiman Lasanble Nasyonal, i annan plizyer pye mangliye ki bann travayer sa lenstitisyon in plante. En landrwa ki Lasanble Nasyonal in adopte pour zot proze konservasyon mangliye e lanvironnman. Zisteman, alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Mangliye, Lasanble Nasyonal, ki enkli Speaker, depite, bann manm, Clerk e Depite Clerk, e travayer ti partisip dan en seminar lo proteksyon, prezervasyon mangliye e lanvironnman. Plizyer aktivis lanvironnman ti osi partisipe. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in dir konman en lenstitisyon ki met prezervasyon lanvironnman premye, Lasanble Nasyonal pou donn sipor dan proteksyon e prezervasyon mangliye e lanmar e lanvironnman an zeneral. There are a lot of policy initiatives, legislative initiatives, which are playing a crucial role in mangrove conservation. And our own National Assembly is, I believe, very attentive to this, and my assembly colleagues here will bear witness that in our assembly, no matter that is destructive of mangrove ecosystems or the environment in general will ever be tolerated. Any measure that comes before us will be looked at very seriously and with very much concern for preservation that we are engaged in. Plizyer aktivis lanvironnman in fer prezantasyon lo lenportans prezervasyon lanmar e mangliye. Parmi ti Dokter Annabelle Constance ki travay avek Fondasyon Zil Sesel. Dokter Constance ti fer en prezantasyon lo mangliye ki annan dan pei, spesyalman lo Aldabra, landrwa ki annan plis mangliye Sesel. Mon vreman enpresyonnen ki EPIC, Lasanble, Komite Lasanble in pran sa linisyativ. Akoz pour en ta letan mangliye ti napa ganny latansyon lo la. E la finalman nou war ki i pe ganny sa latansyon ki i merite. E i enkrwayab sa kantite zefor ki Sesel in mete pour protez mangliye. Ziska prezan nou annan apepre 85% nou mangliye ki anba proteksyon. E nou bi, Sesel in fer en bi ki an 2030 nou pou protez 100% mangliye. Savedir nou war ki nou byen lo semen pour nou reach sa goal dan 6 an. Depite Clerk Lasanble Nasyonal, Alexandria Faure, i dir Komite Lanvironnman i angaze pour kontinyen prezerv e promot proteksyon lanvironnman. Bann staff Parlman ki lo sa komite, lo en baz volonter, nou fer bann proze pour nou entegre devlopman soutenab, bann proze pour proteksyon lanvironnman dan Parlman, dan nou loperasyon, e pour nou promouvwar being a green parliament dan lemonn. Aktyelman, A Parliament for the Planet i en kanpanny ki the Interparliamentary Union pe promouvwar, e nou, nou'n join sa kanpanny, e nou hope ki lezot parlman dan lemonn i ava join nou dan sa traze. I annan lezot aktivite ki nou'n organize parey bann clean up ki bann manm in partisip ladan, e ti annan en talk ki nou ti fer online avek IPU lo green legislation. So bann manm i partisip dan diferan aktivite e nou annan zot langazman. Parey nou annan Onorab Waven William ki chairperson, president actually, of the Sustainable Development Committee of the IPU, the Interparliamentary Union, ki en komite enternasyonal, en forum enternasyonal pour bann parlman, e zot ki pe anmenn sa kanpanny Parliament for the Planet. E Onorab William i anmenn kantite size lo bann proze, langazman Sesel dan protez lanvironnman, protez nou losean. E nou pe hope ki lo nou kote osi, konman EPIC, nou kapab promouvwar en pe plis annan sa langazman bann staff, bann parlman pour anmenn devan bann proze, bann stratezi green ki nou dir lo proteksyon lanvironnman dan parlman li menm. I en keksoz ki ou pa pou kapab fer ou tousel, i pa zis manm, members, it's also staff e lakominote ki otour sa parlman ki pou anmenn sa bann stratezi devan avek sa bann proze, sa advocacy. Bann partisipan ti ganny sans partisip dan en sesyon demann kestyon alafen sa seminar. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, anba direksyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in rankontre bann responsab Lotorite Park e Zarden, SPGA. In fer en dezyenm rankont avek Fondasyon Zil Sesel, SIF. Sa rankont ti lokazyon pour bann responsab sa de lorganizasyon partaz avek FPAC bann mezir ki zot in adopte pour redwir risk lapert depi sa lodyans piblik ki ti fer lo rapor Oditer Zeneral pour lannen 2022. Apard soumet levidans avek FPAC, Sef Egzekitif SPGA, Allen Cedras, in zwenn sa komite pour donn plis leksplikasyon lo bann mekanizm ki'n met an plas lo sirveyans reveni SPGA. Antretan, FPAC in zwenn Sef Egzekitif Fondasyon Zil Sesel, Dokter Frauke Fleischer-Dogley, e kontroler finans sa lenstitisyon. FPAC in egzamin an detay bann dokiman lo sitiasyon finansyel sa lenstitisyon. Lekol segonder Mont Fleuri in plant 39 pye fri otour lakour zot lekol. Sa bann plant i en donasyon O Komiser Lenn pour Sesel. Sa donasyon ti fer dan en pti seremoni kot lekol segonder Mont Fleuri bomaten. O Komiser Lenn pour Sesel, Kartik Pandey, i plant en pye korsol dan lakour lekol segonder Mont Fleuri. Sa i enn parmi sa 39 plan fri ki O Komiser Lenn pour Sesel in donn sa lekol. Sa bann plan fri in ariv en valer 4000 roupi. I enkli zat, korsol ek zavoka. Sa lekol in deza annan en zarden legim e alor zot osi anvi plant fri. Plizyer zofisye lanvironnman, zanfan e ansenyan ti osi donn lanmen plant en pye fri. Sa pa premye donasyon ki nou gannyen li. E dezyenm, nou ti gannyen rafal lanvironnman osi, nou ti plant en pe. Apre nou vwar why not nou kontinyen plant fri. I en keksoz pou anmenn benefis pour zanfan, nou rekolte lanmenm, nou deza annan nou zarden, nou deza pe plant legim. So nou dir why not nou fer fri. So Indian Embassy in apros nou pour demande ki mannyer kapab ed lekol. Prezan vi ki nou very active dan lanvironnman, nou dir why not donn nou en pe plant. En pe bann fri ki nou konnen i aport en kantite ki benefisye lamazorite zanfan. Dan son ladres, O Komiser Lenn pour Sesel ti koz lo lenportans plant pye dibwa pour protez nou planet, en pratik ki pe osi fer dan Lenn. On World Environment Day, that is 5th June, Prime Minister Modi launched a campaign called Plant for Mother. He thus encouraged everyone to plant a tree in the name of their mother. We acknowledge nurturing of nature by Mother Earth and by nurturing of human lives by our own mothers. We plant a tree as a mark of our love, respect and honor for our own mother and to take a pledge for protecting trees and Mother Earth. Pandan sa seremoni, klib Eco School sa lekol ti lans zot sanson ki pou al avek zot klib avek tit Nou Lanvironnman. Mon byen kontan konmsi i annan bann plan fri, fer konmsi parey zot dir lekol i ou lakour, i ou bezwen fer latonm parey kot lekol, parey kot lakour i annan fri, i annan legim. Prezan ler ou fer kot lekol vin en pe pli parey kot lakour, manrmay i santi zot pli alez. Apre fri konmsi pou benefisye nou, parey menm nou kapab fer bann fundraising, vann sa bann fri, apre pour nou prop benefis lekol, pour nou aranz lekol, fer li pli zoli. Zarden nou ti vin plant leti, bred, dan Sanmdi nou vini, nou vin plante, plant parey ou war, piman, apre zannimo, nou vin donn zot manze, nou vin netway kot zot tou le bomaten, apre avan nou sorti lekol. Lekol segonder Mont Fleuri, atraver zot klib Eco School, pe kontinyen ekip lanvironnman sa lekol. E zot osi partisip dan aktivite lanvironnman tel ki netwayaz, ansi kontribisyon. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab pour swiv bann progranm ki SBC i annan pour fer. Bonswar.